kada ovan bıda osa Tolstoy. Tolstoy milli televizya deşma mindemona day. Tolstoy paytaht lan konada de hangomi vaktin saat. Aziza Boyon Ian Hovun. Bova bıkan bamı. Az avum nim. Ba alomatonan bova kardedanim. Khususan ba alomaton ki avon aks kardedan real jimoni. Bandin ba kali nushonon. İntasi az ozodi nafasi his kardedam. Cisman his kardedam ay. Bana najima voy. Jibizin avoy varda atrabu şimol kaşeda baçımdimi noza kardeda boma. Baştayot biyan çama yola şair Alina Siri Gilavo, baba da bazneşon ki az konvoy nazarada gatedam. İntasi çama votavo dayo gnedani. Av gneda çama sarzamini poytaht lankono. Bagam ozodi babe his kardede gnyavoy bazneshon parse chmoku hal batta babe his karde bavotem az bashma giram shma dastada goyma dastavuz hestebu chma azizon zina hejo ch masalon hakhada gap mjay de chama glay sipirishi am vey chochina koye ozik omayav Oho azan bova kardedan in balomaton nishonon. Ama isa hani bova kardedam. Çumçuko kam odam bana bama xabado baznebe be pesokta dovlat ozur boycunada ba vaziyatiku. Çayo ay idoma kardeşe başta gapi. Çuma bala votşi ay. Bama jigomeda ki peşana vaxtonada az ıştan navedan bo hamon nishonon. Tikayan drast bu votum, avon ıştan hakana omedan barrasta mandedan çömü çaşon vada. Ama, dese rujbanav, çasoni aştim, dasnı moş gate gate, niyatım gate ıştadılada. Iştan başta fikim kaldı ki, bebaşem badaşt, diya bakan baçama bina vada manda elektriki posuni, giram, Kafteyon nıştabun çay sape, bızın ozodi neze. Jagoman karde, beşin baso, banem dasta dasta parandon, kafteyon, şoron, kumakijon, iyancokijon nıştan ham elektriki posun olsa. Haman mafsulun sape, idastan sododa osmonada. Çayo zişango nıştabim, ıştan başta badumot bim. Ehana gılay düst zang bakobamı, bavada Tolstoy ozod babe. Şıbızın çımı dılış hande. Lazi danıvarde zang omay ba telefon. Cevabım doy, banım çımı düste. Amruj, maştavoni beşim binao niyatım gate.
գիրամ սուադա մանդա ավտոմոբիլի նավի շիշասա պարանդազլ, բավինդոմ բավադա չմը օրձույոն բավրա բարասեն։ Բեշիմ օմայն բանես, դիամքարդե բանե մաշինի նավի շիշա գրդզլ է։ Չայոան չամասի պիրիշ դլի սղթ խայլի սրայ էդյա սայբամը ոտշ է։ Հա չամա խոսա լեյլա դոդո։ Թը ժիգով ֆիքիր մաքակի բսին ադա չմերդի աղլ դա գիժի է։ Շկ բախդոքի աղլըմ աշտավրադայ։ Չմա ախրատի հովա։ Հար գլաթոլըշ չամա խաղի ոզոդի աննա մը բպյոշ է։ Աննա չոք չուքի ու մութը ոզոր բոյջոնի վազյատի այո իան չամա ռեգիոնադա շապրոսեսոն բավադա ավոն համմայ բավինդեն ոզոդի նշոնուն։ Բա ոզոդի բեշերո ավետը այ դլի սղթ բպիը, չայ օրզուվոնի բբայ, շավրուշ դե օրզու բժիի։ Չամադեղըժ աշտագլայ ղազալադա նվշտեդակի ոզոդի խալղի ռանգ է։ Անջախ դլի սղթ բախդո իմոն վարդակաս բազնը ըմ ռանգի վինդ է։ Թը աշտայոդադա չոք չոքի օգատ։ Նշոնա բավադա հաղիղատ բաբեքի ռեալ հոդիսոն չավոնքու խաբաբդան։ Ամամ հոդիսոն դե դղատի թալիլ քարդե քարդե ժիգո նաթիջա բախշ բեդամոն։ Չմի ամա դե խուրովոթի ավոմատի հիչ ալողաշ նի։ Հաղիղատի բվոթոմոն միստիկա աշտան օդամի թախի յուլադաբեդա։ Յանե օդամ աշտան ռեալ հոդիսոն թասավուր քարդդա միստիկա ղազինա։ Ինթասի քալի օդամոն ռեալ նշոնոն վինդեզնեդան, քալի քասոն վինդեզնեդանին։ Չմի գնոան իմիննա նուբադա հար օդամի շտանադայ։ Օդամոն բապե բֆամնքի անջախ դավարդա հոդիսոն շտա սոգնա եղանդեդանին չամասապե։ Համան հարկաս վինդեզնե դա վահամահոդիսոն ալոմաթոն նշոնոն։ Թշտա կադա սարբաստ բնշտիշ, չոք-չոքի ֆիքիր բակայշ բավադա բովաբակաշքի աս հաղեղատի ոթեդամ բաչամախալղի։ Բվրադա գլայ սոյա միսալ բիամբոթը։ Մասալան թե եսա նշտիշ չմթոնոն։ Վարձ բկամոնքի աս աշտա չաշոն վի բկամ, յանե թնի նվինդըմ։ Հալբաթա աս վի բկոմ աշտա չաշոն թնի նի բավինդըմ։ Ինթասի չմիմանո ավնիքի դեմյան թը գին բեդաշ, նե, հալբաթա նե։ Աս աշտա չաշոն օքոման վի բկոման թը հեստիշ, ժիմոջո հոդիսոն ժագո, ավոն հեստին, չավոն ալոմաթոնան, նշոնոնան հեստին։ Ինթասի գլայ օդամ վինդեզնե դա ավոնի, գլայնի վինդեդանի։ Ավե ամա ամոնի սանի բաթոն ոթեդամոն բաշտախալղիքի օբուն չայ բասարատի չաշոն։ Ավ բվինդըքի չիչոն հստին չայ գրդոքանուադա։ Ամա ամոնի ոթեդամոնքի բդա հար գլաթոլըշ բզնը չօզոդի ռանգի, չայ աթրա բույ։ Աշտանան ամյան օգատ աշտայոդադա։ Հիչ կաս աշտա մուա լուզո վարդեդանի ժիգո քեյֆիաթոն։ Ամոնի վինդերո բապե վեի բահանդը, լապ վեի։ Համան բավոմանդ բբի բաշտախալղի օզոդի ջանգի։ Անջախ դերոյ աշտա բասարատի չաշ օբաբե։ Աս չանդա սորոնին համ ուրզուվոնի բարդեդամքի չամախաղ ինշալա ոզոդ բբու, համան շավ ռուժ քոք արդեդամ կի ոզոդա թոլոստան բբու։ Սվոյը մի ազ համան շավ ռուժ դե իդեյաժի էդամ, աշտա ժիմոնի բե այ թասավուրան կարդեդանիմ։ Ժբզն ազ դե սապահասոժա թոլոստոնի իջոնիմոն, ազ դեշտա համմա հեստեմոնի հիս կարդեդամ չամա ոզոդա դովլաթի իյան չամա խալղի։ Ավե
از آذربایجانی ورتولو بیان حس کردیدم. چمی نشونان وین دیدم. از بوامان دیم که آذربایجانی ولو به قانونی اویغون گلای پروسسه. چه دولتی با میدون بشه ایان جیه منطقی نتیجه. هچم لیلا دودو. ت جوانان ببوش جیگو وین دیدم که گده گده اشت بساراتی چشون او بدم. ام وی شو کردیدم منی. ارزو کردیدم که چما جو جوانا زون یعن که نونان اشت شا روی بشون. سی پیریشی امو نشو تبامه چایو اشت سای اوشنده اوشنده بشه شه. ها باشم گیری حیران چما خوصا تولشون. دا دقیقه گپم جایده چما سی پیریشی. اما ام گپی بام آنا انرژیش دوی. حواسش دوی که چای با پیشتا آزان هیجون نیاد گاتیدم که اینا چما خلق ازود بابه. تیکای چک چکی دقیقت ساروس نشون شمانان چما ازودی نشونون باز نشون وینده. سبا سوژا تولستونی اترابوی بازنشون باش تاسینا بکاشه. اوه باشما مسلوحاتم امه که بویندن چما ازودی نشانون. همان پیسوخت ها آذربایجانی ولو به علامتون. چک چکی بناوشون حکمان بویندشون اوانی. بوا بکن با لیلا دودو. چومچکو ازودی وی وقتی که چما دلادای. هر گلا تولشی دلادای. خدو چما خالغی بچای ارزو بروسنه. بجه چما خالغ. بجه سباسو جا تولستون. بجه تولستونی ملی تلویزیا. Думай о секундах свысока. Наступит время, сам поймешь, наверное. Свистят они, как пули у виска. Мгновение, мгновение, мгновение. Мгновение спрессованы в года. Мгновение прессованы в столетия, и я не понимаю иногда, где первое мгновение, где последнее. У каждого мгновения свой резон, свои колокола, своя отметина. Мгновенья раздают, кому позор, кому бесславие, а кому бессмертие. Из крохотных мгновений соткан дождь, течет с небес вода обыкновенная. И ты порой почти полжизни ждешь, когда оно придет. Твое мгновение, придет оно большое, как глоток, глоток воды во время зноя летнего. А в общем, надо просто помнить долг от первого мгновения до последнего. Не думай о секундах свысока. Наступит время, сам поймешь, наверное. Свистят они, как пули у виска. Мгновение, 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 мгновение.
خدا با شما اوند بده. خوشحال هستم. خدا با شما اوند بده. آزادلگ. آذربایجان داده چه عالی مکتبون ابیتورینتون 8% ده قیمتش سا امتحان داد. آذربایجان داده چه عالی مکتبون 24,920 ابیتورینتی دلده جمعی 6 کسی مکسیمال 700 بالش گرده کرده زینا. اما چون 8% ده قیمتش سا. با خدا نوشته داده چه آذربایجانی روزنامه آزادلگی سایتی. ماتریالونا دا و تابیده که نفکونه سرونکو فرغین امسور تحصیلی وزارتی رسمی نمویندون سفری که توساسا بالی گرده کرده ابیتورینتون هخدا گپ جایدانین که آذربایجان دا تحصیلی سیستم دا با مصیبتی نا وضعیتی فوش نکن. آذربایجانی مخالفت با کنستیتوسیا اصلاحاتون عکسه. چه آذربایجانی دموکراتیکا غوون ملی شورا کوردیناسیا مرکزی ده پرزیدنت ایلهام الیوی اشتا صلاحیاتون هنیان گیش کرده رفرندومی داوونی هاخدا نوژا مناسباتی اشتا نوروهاتاتیش بیان کرده. کنتاکت از خبادودا که کوردیناسیا شورا اوزون جیگو حساب کرده دن که با کنستیتوسیا تکلیف کرده با داگیشیان با حاکمیتی فاکتیک ای کسی دست دا جنبه ایان دولتی دموکراتیک تاسیساتون هنیان ضعیف کرده باوان به باکن. اوه اوان باغر رومان که دمی آلوغادور خصوصی بایانوت بدن. ترکیه فوقالعاده وضعیت اعلان کرده ده. ترکیه سمانگی مدت ده فوقالعاده وضعیت اعلان کرده ده. به هخده پریزیدنت رجب طیب اردوغانی وتشه. چایوان های وتشه که به وقتی دلده حکیمیت با گولانی حرکاتی اخوی بباشه. چای سخانیکو جگو بشده که امخارور زیدنی با قانونی علیاتی پرینسیپی. فوقالعاده وضعیتی تطبیق ضروریه که خطو چانه ممکنه را لغو ببو وتشه اردوغانی. چایوان های زیاد کردشه که ام همان واجبه با دموکراتیا قانونی علیاتی ایان آزاداتی سرواتون هنیان غویم ببون. ده بحرانی دیم بادیم. سگل خارجی نهانگیان ترگش کرده آذربایجان. نتا چلون انتنسیفیکاسیا سغبات یان کپیتالا تامیدی همان ده دپریسیا چل کنده سهونده خدمتون کرده. بیکر هیوز شرکتی کینا ماساسا ناتی سرویسا شرکت چه بریتانیا تزیغی جیاده نتا چلون کوی سبرو کرده سهده دنیو لیدرون گلاینی با بی جی سرویس کمپنی میدل ایست لیمیتید اشتا آذربایجان ده با نمویانداتی لاف کرده خدا بایانوتش دوا. آذربایجانی اوخو از با همون سوانی استنودن خبر داده که هنیان دگل خارجی شرکتان آذربایجانی وجورده لغو با. امون چه روسیا شرکت اکتاویس یان چه اسویچرا شیرینگ شرکتی نمویانداتی شیرینگ پلاف سنترل ایسته. کرمل پوتین ده اردوغانی ملاقات با که اوگوستی سفتاده. روسیه فدراسیه پریزیدنت ولادیمیر پوتین ده ترکیه پریزیدنت رجب طیب اردوغانی ملاقات با کن اوگوستی امینا در روژه ده چه روسیه شهران گلایه ده. به هخده خبه دواشه روسیه پریزیدنتی مطبوعاتی کتیبی خبه داده ریا نوستی. حقیقتاً حالیه ده دیپلوماتیک کانالون پوتینی ده اردوغانی ملاقاتی حوزه کرده دن. اما برای امامون که ملاقات بابه اوگوستی امینا در روژه ده. او بابه روسیه فدراسیه ده. اما چای دوانیه وقت ایان شهر حالا درست معلوم نی. با تشه پسکوی. ایبا ملتون تشکیلات گلوبال تسپیکو با دنیو اقتصادیاتی سورده ده تریلیون دلار زیانی گنیه پروگنوز کرده ده. ایبا ملتون تشکیلات معلومه داده که با ده هزو سیمینا سوری گلوبال تسپیکو با دنیو اقتصادیاتی سورده ای تریلیون نیم فوند سترلینگ یعنی که ده تریلیون دلار زیان بگنیه. با خدا نوشته ده روزنامه گازتا با روزنامه ایندپندنتی استینودن. مخلوقی زحمتی محصول دوراتی سارو اگنی سبب ببمی. زمانده گمون نتیجه ده خصوصا دی تصرفات ده وینا کن با ورا روسنی چاتین بابه.
Наша сегодняшняя беседа будет посвящена персидскому историку Ат-Табари. Персидский историк Абу-Джафар ибн Джарир Ат-Табари родился в 839 году в иранской провинции Табаристан, откуда и его прозвище. Он родился в городе Амуль возле берегов Каспийского моря. Подобно тому, как Геродота называют отцом древней истории, Ат-Табари еще в средние века был признан отцом мусульманской историографии. Его основная работа «Тарихи аль-Русуль валь-Мулюк» – «История пророков и царей» по отзывам современников насчитывала более 30 тысяч страниц арабского текста. Но, прекрасно осознавая, что не каждому грамотному человеку под силу будет прочитать такое количество страниц, он сам еще при жизни сократил свою работу, чтобы сделать ее более доступной. Хаджи Халифа видел эти 30 тысяч страниц и описывает их в своем произведении. Страниц большая часть не дошла до нас, но до нас дошла сокращенная версия труда Ат-Табари. Особенно хорошо известен персидский перевод XIV века, выполненный известным историком Балами. Судя по изложению, Табари пользовался недошедшими до нас произведениями арабских авторов. Он излагает в своем сочинении историю человечества от сотворения мира Богом и деяния библейских пророков, великих царей древности у самых разных народов, не сохранившиеся более нигде известия о мудром и справедливом правлении сасанидских шахеншахов Кавада, Хосрова Анушервана, Хосрова II Парвиза. Это дает основание многим востоковедам утверждать, что, по всей вероятности, Ат-Табари имел возможность пользоваться текстами не дошедших до нас хвадайнамак. Это книги о правлении различных сасанидских шахов Ирана. Иначе трудно объяснить его хорошую осведомленность во всех вопросах, связанных с подробностями правления некоторых шахов. Именно Ат-Табари стал основателем такого летописания, когда арабские и персидские историки стали по годам описывать различные достойные внимания факты и излагали их в своих летописях в хронологическом порядке. Табари был и крупнейшим богословом своего времени. Написанный им тафсир, толкование и комментарии, разъяснения к тексту Корана, является и сегодня настольной книгой многих мусульманских богословов, авторитетов по изучению и толкованию ислама посредством текстов Корана. В своей истории он доводит описание событий, войн, сражений, действий полководцев и царей до 915 года. Таким образом, он охватил в своем сочинении историю первых 350 лет ислама до начала X века. По своему социальному положению, Ат-Табари, по мнению многих ученых, принадлежал к той старой иранской знати, которая, несмотря на арабское завоевание
и внедрение ислама в Иран продолжало считать иранские государственные традиции, иранскую литературу и поэзию, достижения персов в различных сторонах жизни несравненно выше, чем степень цивилизованности и культуры завоевателей, арабов. Это направление иранского культурного мира стояло на позициях здорового национализма. Уже в юном возрасте он выучил арабский язык, выучил текст Корана к 8 годам, а когда ему исполнилось 12 лет, он переселился в Рей для продолжения образования. Напомню вам, что Рей – это примерно территория современного Тегерана. В Рей он познакомился с произведениями Мухаммада ар-Рази, аль-Мусанны и Ахмада ад-Даулаби. Учился он у Ибн Хаммада, который излагал историю арабских походов и завоеваний по книге Салама аль-Муфаддала. Специалисты считают, что многие сюжеты из лекций Ибн Хаммада впоследствии стали составной частью собственной истории Табари. Из города Рея подросший Табари переезжает в Багдад, где успел недолгое время послушать беседы по богословию знаменитого Ахмада Ханбала, основателя школы ханбалитов. Отсюда он много путешествует по арабскому миру. Он совершает поездку в Басру и Куфу, которые были в это время очень авторитетными городами в арабском мире. В середине IX века оба этих города являлись заметными центрами изучения и толкования Корана. В Багдаде ат-Табари углубился в изучение фикха, юридических наук или мусульманского права, и настолько хорошо им овладел, что весь Багдад того времени ходил за консультациями и советами к нему. В 867 году ат-Табари отправился в Египет. И уже там, после багдадского ханбализма, примкнул к шафиитам. В городе Фустате он углубился в фикх, изучение юридической науки. Через 3 года он вернулся из Египта в Багдад через приморские города Палестины, Ливана и Сирии. Здесь он снова занялся наукой и преподаванием. Его юридическая школа права, или фикха, получила название Аль-Джаририя. Уже будучи старым человеком, он второй раз в жизни вернулся в Амуль, хотя в Табаристане нашел утвердившийся к тому времени шиизм. Поэтому, вернувшись в Багдад, он еще 20 лет прожил в Багдаде и здесь же умер в 923 году. Причем последние 8 лет жизни он ничего не написал по истории. Его ученики и последователи прославили имя ат-Табари в XI-XIII веках. Все более поздние его последователи отмечают, что для Табари было характерно постоянное обращение к источникам, ссылки на которые он очень подробно описывал. Настолько подробно он приводил выдержки из своих сочинений, и сочинений своих предшественников, и сочинений других, на других языках авторов, что многие сегодня заявляют, что по обширным отрывкам и ссылкам Табари можно восстановить не одно произведение его информаторов, его предшественников. В своем историческом сочинении ат-Табари подробно останавливается на походах арабов в Иран и на Кавказ. В частности, он подробно рассказывает о пути первых арабских войск к Дербенту. Он пишет, что захватив Ардебиль в середине VII века, арабы через Муганскую степь и побережье Каспийского моря вышли к Дербенту и захватили его в середине VII века. Среди сочинений, использованных ат-Табари, многие исследователи
отмечают обширные сюжеты из истории Аль-Мадаини. Например, его сообщение об обращении китайцам за помощью в борьбе с арабским нашествием Ихшида Согдианы Гурека полностью подтверждается китайской энциклопедией X века, где говорится, что в 718 году правитель Согда просил о помощи у императора Поднебесной. То же самое можно сказать об эпизоде с убийством последнего шахеншаха сасанидов Ездигерда III в 651 году. В сочинении «Ат-Табари» приводятся подробности этого события и рассказывается о погребении тела шахеншаха, произведенном христианским епископом Мерва Ильей. По другим источникам нам известно, что епископом Мерва в 651-653 годах был некто Илия. Таким образом, сведения от Табари подтверждаются другими источниками. Другим важным аспектом сочинения от Табари является его географическое уточнение некоторых терминов, некоторых топонимов, а также те топографические названия, о которых он говорит как бы мимоходом, не особенно концентрируя свое внимание на них. Ну вот, например, он упоминает о первых талышах и области Талыш и локализует ее в Гиляне. Он говорит о Талышских горах и о Талышском побережье Каспийского моря рядом со страной Дейлемитов. Он пишет: «В горах, окружающих Атурпатакан, живут такие народы, как гелы и талыши, которые не подчинялись арабам, жили со своей верой и обычаями и сохраняли свободу и независимость». Таким образом, можно понять, что сообщение о том, что в X веке талыши еще не приняли ислам и, возможно, как и Табаристан и Гилян, продолжали поклонение своей древней религии зороастризма, дает нам как раз эти сведения от Табари. С другой стороны, мы знаем, что именно с начала X века шиизм был воспринят в Табаристане и Гиляне и стал фактически здесь официальной религией. Можно предположить, что к тому же времени относится и распространение шиизма в Талыше в форме зайдизма. Известно, что шиизм окончательно утвердился в Иране только в середине XI века. Во всяком случае, последние зороастрийцы покинули Иран и поселились в Индии после сельджукских завоеваний в середине XI века. Отметим, что крупнейший американский востоковед Ричард Фрай считал, что утверждение ислама в форме шиизма в Иране произошло в течение X века. С другой стороны, из других источников нам известно, что и после принятия шиизма в аббасидском халифате Дейлем, Талыш, Мазандаран вели полунезависимое существование со своими династиями правителей и очень слабой связью с центром халифата Багдадом. Войны арабов с Табаристаном нашли очень слабое отражение у ат-Табари, хотя они подробно изложены в работе Ибн Хордадбеха. Интересно, что войны хазаров с арабами в 8-9 веке, которые сравнительно полно отражены в армянских и грузинских источниках, у ат-Табари как бы мимоходом упоминаются. Более-менее подробно говорится только о знаменитом вторжении хазар под предводительством Барджила, сына Кагана, когда хазары разорили Ардебиль и весь северный Иран. В сочинении ат-Табари говорится только об ответных мерах арабов, о реагировании арабов на уже состоявшиеся хазарские вторжения. В целом, об историческом сочинении в отношении сведений о странах и народах Кавказа можно сказать, что Табари дает нам ограниченные и скупые данные о Северном Кавказе, о Дагестане,
о Грузии и Армении, и гораздо лучше он осведомлен о событиях в центре халифата, в Ираке и Джебале. Сравнительно более обширные сведения у него в отношении восстания Бабека, который, хотя и был талышом и хурамитом, тем не менее, не очень подробно освещен в сочинении Табари. Подобно другим арабским авторам, он также подает образ Бабека только в негативном плане, как жестокого вождя разбойников. Тем не менее, благодаря обилию фактов и событий, история пророков и царей признается сегодня всеми учеными первоклассным средневековым источником. Спасибо за внимание. Thank you.
հովուն։ Ամրուժ աս գաբաժեն բոշմա իրոնի ղադիմա փոչուն, մայան մանուադա չամա աջդոդոն ահամանյուն հախադա։ Չմը գապ դվասլայ է։ Ամրուժ իմինա վասլա գաբաժեն բոշմա։ Ամքոնում բբո շավ ռուժ բազնեշոն նավե շար Պերսեպոլիսի խարոբոթուն դլադա։ Աշտա նազարդա բարփո բազնեշոն քարդե վիստը պենչ ասրչմի բանավ բա մանզարա։ Դեմյան ֆախր բազնեշոն քարդե դե նահանգա ահամանյոն յոլա փոյթախտի քայքեինասա բա դաբդաբա։ Ամա գիրամ բփիոնե չայ հաղեղաթի անհորաթիյան ֆաջիայնա թալեումութե բավադա թիկայ օքրյան բականո նազար սաղանդեդան բա Պերսեպոլիսի քանո սադը սիվը 5000 կվադրատ մետրադա բա սարայ կոմպլեքսիկու քամիշի դիարո բմանդան չայո դիական բա Պերսեպոլիսի։ Համան չոք բաբեքի շմա մի հանգոմի վախտադա հաշի էշիադա բքան։ Մահզ բվախտի հաշի շույոն դավաթեդան բա փոփլնգոն օջոն վարդեդան բարելեֆոն Պետրիեդան բա նահանգա թանաբիոն աշտա սապե օգաթասունոն չաթարաֆուան գադա գադա թոյքի դարշիեդա։ Չմիսա չոքամանզարա թասավուր ազը նիշոն քարդե բովա բքան բամը։ Չար իմինա դարա ահամանի էժաշե աշտա դովլաթի փոյթախտ չամայ ռակու բանավ փենսա վիսմինասորի մարդաշտադա բա հաշտավելա փանիադա։ Նավ բանավ հոզը քարդա բա պլանի ասոսադա փոյթախտ էժե պրոսես դա քաշայ տեթոբա չոսա շեստմինասորի յանե թոսա քսերքսի իան արտաքսերքսի փոչուաթի վախթոն։ Ղերի ադի դարաջադա հրհովուժա հազո հազո թանաբյոն դինի այինոն իջրոքարդերո բինոն ինզիբոթի բինոն շահարի դաշաջուադա մոնումենտալա փոփլանգա ամոն համայ շահարի դաբդաբակու խաբադուդան։ Չը փոփլանգա սադը շաշ գլա լնգա համայ թոշաբաբին 8 մետրա հովուժի բիթովա քաշիո։ Ամ լնգոն հվոս քարդեդաբին նահանգա փարինա օդամա քալլայինա անհորա քալոն հեյքալոն։ Սարայ կոմպլեքսի բարելեֆադա բա թախտբեշա ահամանի փոչոն փոթրեթոն իան բուավոն անոմ վարդա ռայաթոն շիկիլոն։ Չավոն սիմոյան լիբոս աննա ֆարգինինյան դկուկի հաթո ըմրուշ ամա չավոն դլադա զնեդամոն յունանոն նուբիավոժոն հնդոն երմանիոն բաբիլիստոնոժոն մադոժոն էլամոն իան ջոքասոն։ Հնդոն բոփոչո վարդեդան ղզլ, յունանոն վարդեդան փաշմա, երմանիոն վարդեդան ասպ։ Դա հազո փենսասոր դավարդա չա բարելեֆոն հակքարդա վախտիկու։ Վեի վախտի նիբան համ բաբիլիստոն, համ մադո, համան էլամ։ Ամա իրոն ըմրուժան գլայ ջիդի ռեգիոնալ դովլաթե։ Համան նղոդոդա աշտա ֆարգինաթի, աշտա չանդա հազո սորնա դովլատ մադորաթի իան մադանի որիսաթի։ Բաշարաթի մբովա թարխադա ջո ջո խալղոն բայանդը նեսքարդա գրջո սավիադա միոնետնոսոն մադանի իան ջո կոնտակտոն սողթե քուադա հալակա ռոլշբա մարհալոն վեյբանին։ Ամ խսուսան այդե բա ղադիմա թարխի։ Չունչկո բա վախտի միոն ֆարհանգուն կոնտակտոն գրդ գլայ թանգա մարա ուզբաուդամոն ասոսան չֆինիկիա իան յունանոն դիովոնոն իմթիոզադաբե։ Բ մանուադա ղադիմա իրոնի ահամանյոն սուլոլա բաշարի թարխադա օգաթարիզի ղիմաթշնի։ Չամայ ռակու բանավ շաշմինա ասրադա բամիոն բեշա ըմդովլաթի մարզոն փևլոբեդաբին հնդստոնիկու դեթոբա միսիրի յանե գադա յան միոնա ասիա էլամի բաբիլիստոնի սուրիա ֆինիկիա մսրի իան քալիջո դովլաթոն
Աջումլա Էրմանիստոնի Թարխադա ֆակտոն հստին Էրմանիստոնա դա բա յեսյոնոն հախադա Ժիգոգլայ ֆակտան հստեկի Էրմանի լիգիոներոն խդմաթը շոն քարդա ահամանյոն լաշխարադա Մարաղինեքի Էրմանիստոնինում չայ էսատնա ֆորմա դա իմիննա քարա ահամանյոն վախտի բամիոն բեշե Իմիննա դարա վաղթի, յանե չամա էրակու բանավ շաշմինա ասրադա, սե զվունադա նվշտաբա բիսի թունի կիտոբոնադա, արմիննա նվշտաբա ղադիմա ֆարսի զվունադա։ Ելամի յան բաբիլիստոնի վերսիոնադա, չը մամլակատինում նվշտաբա հարմինույ իյան ուրաշտու ֆորմադա։ Իմպերիա անջախ գեշ նբե, ավ համան Բաշտա խալղոն գորանա ֆարգին բե Հաշտոսա սափե խալխ հեստ բե բ իմպերիադա Չավոն իփուա բա վախտի հանի սոխտաշոն բե հազո սորնա ֆարհանգ Ջոգլայնիոնան աշտա օվջադա խայլի բա դումո մանդաբին Շահան շահոն աննա աղլմանդ իան սիոսի ջահաթո մդրիկ բինքի էնի հուրաջոն թաշքիլ քարդեդա նբին բա ըմ խալղոն համայ վայնա ոխո բանա բաբիլի յունանի միսիրի յանդքու գրդ ֆարգինա ցիվիլիզացիոն վայնա էնի ջուր հուրաջոն թաշքիլ քարդե ղերի մմքյումբե ահամանյոն գրդ չսկա միլիսիոսատ դավոնե դաբին ավոն բա իմպերիա դախլ բա հար գլա խալղի օրիգինալաթի չավոն մենթալիտետի անանոն օգաթե դաբին Սվոյ ռանգ բարանգ խալղոն համան վեյվեյա դինի մասհաբոն հստբին բ իմպերիադա։ Համան չավոն թարխան բարղարոր բա սյոսի ռեժիմոնշոն հստբին։ Չավոն դլադա մոնարխիա, արիստոկրացիա, դեմոկրացիա դինի ռեժիմոն ջոջո սոցիալ իղտսոդի ուկլադոն մարկազո ֆարգինա շքրաթիշոն հստբե։ Գրդ գլայ քրտամդդատի դլադա ահամանի իմպերիա բա միոն բեշե չլ սորի դլադա չայ օպտիմալ իդորա սիստեմ բա ֆայարասայ համայսան ոջի բմբեքի իմպերիա աշտան իդեոլոգիա յան ոհիդ մադանի թարխի մակոն բա դարհալ ռասայ օխո չ խալղոն չանդագլա թոսա բ վախտի հիչ չա խալղոն մվջուդ բե բաշտա աղելան վարդեդանը բե ամմա Եսա ավոն համայ իգլա դովլաթի թարքիբադա ժիմոն քարդե դաբին Ղոյմա ալողոն բամայդոն բեշին չ խալղոն ինտելեկտուալ էլիթոն արադա Զարդուստի մագոն ֆաոլ միջգաթե դաբին դե բաբիլի մաբադոն մամուրոն դե յահուդիա դինի իդեոլոգոն դե յունանի մտաֆակիրոն Ումուման ղադիմա իրոնի դինի անանոն բա ջոջո դինի սիստեմոն քարդա թասիրի հիչքի բա հաշաժայ ազնի ամմա բ դովլաթի թարքիբադա ղադիմա իրոնի դինի թասավուրոն բա ջոջո դինի անանոն հիսոբ հանյան գյանջինբե ավոնաշ շտադլադա հազմ քարդե իգլա ֆիլիշտա անահիտի օբրազ բա հարչի բագենե Ղադիմիադա Էրմանիոնան բ ֆիրիշտա սիթոյիշ քարդե դաբին Չ ֆիրիշտանոմ բա ամալ օմա անայիթի դ անայիթի սխանիկու Ավ յունանի ֆիրիշտա բաբե Ամմա գադա ասիադան խայլի փեվլոբա Թարխադա կամ դովլաթոն զնաշոնե սոխթե ժագո մոթադլաթի բդ փարաստաթի մանուադա դինի տոլերանտաթի Էթնիկ դինիան հարգլա ջո ՉՄՆ աշտանի ատմոսֆեր։ Ահամանի իդեոլոգիա գրդ դրստա մախսադը շստպե։ Չի իմպերիա ռայաթոն դրս զանին բինքի ահամանյոն ղանունի, ղայդա ղանունի իան սոցիալ ադոլաթի իդեալ հվոսքան։ Համան իղտդոր իդեալ ղայդա ղանուն սողթաղվայե։ Հակիմիաթի ժիգոգլայ կոնսեպսիա յանե իդեալ փոչո կոնսեպսիա իրոնադա լապ ղադիմա վախտիկու յանե արիոն վախտիկու բարգարորբե արիոն ժիգո հիզոբ քարդե դաբինքի փոչո բանիշե խվառնա յանե իլլահի հարիզմա
Хварна сахани штан джо-джо мархалонада вея манонышба. Амон хам хаймандати хаман ишаеш дабдаба мануада окодуабедабе. Ам сахан хаман бо почун ованд варда хайманда эгволи мануада окодуабедабе. Охояда хварна ба гануния почо хакимияти символ огарде. Анана идо кардедабе ки че арион имина афсонави почо йома хварна шестбе. Интаси йома ки дастышганде бадуа вожати хварна бози шикилада таргыш карде ав. Жаго глай бози шикили винде бабе барелефонада акс карда ба ахамани почон сайса. Ав хам ба ахаманион осмоно дуа ба хакимияти символ нишодода, хаман ам хакимияти гин карде хато ифода карде да. Гирам почо хахи ро бешо. Чма амружна гап ана. Шмани аспардедам ба хадо. Чма азиз гирамион.
Салам алейкум, хусатам шакон, умру и рада додо, башману, будумджуну, джогла, хорек бапате, бабахшанан, умрештан каштан, мне кашакасни, башма бутум киштан кашеда, чукна пидеме, жагон башману шуй дойзандам, чему хусатол шун, аз умру пидеме, башману, Будумчуну, будумчун собакам, яни ама вот там он тельме будумчун сукарде, яни будумчуни пебегатем, ай любакам, пеш ай тельме бакам, собакам абуни картофиан собакам, любакам пеш собакам, помадориан жагу бакам, яни хоса там шакун, пешу пьюздуган бакам, зарда пьюзада, пешу си иен райхун, абуни гада-гада банджани, си хырд бакам и бакам, кайнаки абуни с карди бапеште, банум батова. Жугу ки хаман ки ию шина биберан эсте, теле биберан эсте, абуниян сабакам, ян кали касунесни бибери ди памадыры ба пичнуйдан, тике патабе да айу, пешу абуни эчинкардан газанада. Хоса тамшакун, аз мизи сапе нуаме омчиун ки, буда чама хоса тамшакун хама бовиндун, яни ки ию немекам бажимын, сию стютам бажимын, яни ки руян бажим, омуни зандажин, ама кали кара нуй лазиме ки, чама звуни назнакасун, чама урися хувун, чу шахарун ода бия, хата чу Американ ба мадия кардан, хаба сайдан, новоштан, ба мове сабана намакас, хам чама звун божи хоса тамшакун, хам анки чама хуракун инсунун пати бузнун, чавнан ка тамин бубу. Ян сып спьюзун бучу июнуа, сую пьюз июнуа ки, пешу хозба пешта авни гада гада банзаним, бачинем чавун сапе, да бачинем чавун сапе аван чукбеда, ию джафарим ни, чима, анча чая базе, аз райфунан базе. Речина, амбуна нуаме ке, шима дия бакам, чима су амбуне, виндешун, хоса там шакон, че речина амбунин, яни чама замне да беншун, буку замне да ио жугу амбун расарбан, хода башима кома, буку будай рада доду, эса умни, Любока, Банджано, Сакарде, Карде, Башма, Омне, Думянда, Нишибадам, Чима, Хоса там шакон. Аз нуаме това сава, еса ча... Че вияни екамо, тке да вияни бубо, тке тат бубо, че да това да. Папе картоф сакарде, да вияни Рюян багажу, тке айю татбугу тачама туба. Картоф мун ю люкардам. Эса пегата мун тке немек бужана мун бай. Башма бутан беке картоф ян будум джиян ян любака мун. Пеша авуни тилме жугу банджане мун. Авуни туба да глаба-гла сабака мун. Аз эминне картофу кардамун ки, чунки ку тувад ляда, ян гада газани дала да, бадам нуэда, эминне бапи картоф ай буманды, хуса там шукан, са ама пегатамун, гала багала амуне сабакамун ки, штах, пешу бодумчунун сабакам. Хуса там шаку, шма виндедешун, шама картофун гада-гада сабедан, яни хала аз авуни пени багурдунем, чунки ку, чай, атара хала сабани, Куда я лачама картоф субу бу, ама ашта аманда койм бу каму. Аз картофум пегурдны, че итара ткен бу бу суба, эса ая пегурдны, меки че агла тарафан субу бу, хоса там шахун. Анжа эса ткен и дайга, хешну бу че гави банум ки, буда картоф тка че дибеда, па сабабан аз че гавум ну ткен бу бу, пишу ай бадаман банумун. Дежаву агла хесунан аз эса сабаком. Аз будумджунум люкарды, авунум тилме анджаме, яни башмам нушу дабе,
ki amun tan veçkar içine tanık abudum cununun amunum jogo tilme tilmem anca duruz duruz evinde şun kısa tanışakun amun ise bamun esen yemek bajem az nüşü doydam da akaz bovindu yani ben yemek bajem on ki şu jogo yemek bazanamun yani abund ki işte telo uvi bekan Jo, yemek bajem o. Amune. O da çay her taraf yemek. Cebubum. Ama umdukla gabe. Çe beşo çay. Tele u bu da beşo. Ve sığabı dola. Bana pula parzıniyam. Bu da çama xorak telini bu budumcun. Şimdi azından ki çi budumcunu teli obanızda. Bu da açı teli obi. Yazbekam ki çama xorak temi bu bu. Dejoğu xüsü temşakun çama kartuşkun kartofun sıvıdan. Az bunu gla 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 vegetamun. Buna munda gla gazan edela ki. Peşi agmağında çiğunu nazdı. İyi da başınım. Yine bunu pegatamun. Gara pegatamun. Начинаем ее. Жого да бачим он, чей дела, а за не дела то надо, а мон да картофу на са аз. Да бачим батова, винде жон хуса там шарко. Ну, айдла, картофу на нала мон дам, а то то рестама. Что нам когда това пекаете, че? İyo, tkeni mek bajem çavun sepe. Vindejun ise poza pomidorunun az nişu dödem ki hemen bak beyada tken çok bede. Çüm çöke pomidor sukar diye de evvel verer lırt bede. Ve sebeben ki ama az tke havuz man pekada kola pomidor tamadorun man pekada. İşte aslı tke jogu nemek bajemun lumunan. Bundan bulmadım. Şuğu. Başıma ilgili soğan buldum ki kusat almışakun. Çıma zua hoşurum dani. Piyoz yol yol bulmandı. Xorak idilada. Basa baban azan etri. Yani abone. Esa başıma nüşe budam hiç bakum. Yani pomidorun bunam itunadan. Esa amun bape kartofsu bu. Peşi pomidorun ansı bakam, budum cümle ansı bakam. Anca piyozi, dı etri, az jığı gada gada bakam. Çünkü çıxoraki dılada bu da yol yol numandu. Budum abun anca başıma budum ki siyan çığını da babunim. Siyan çağını da babunim. Gadali bakam. Esa başıma gada durdu. Çünkü bu da ki çama vindijun uf bir şeydim. Gada gada ne jugu şey bakam oğlum vindijun. Etki şey uf bu da bir şu kusu tam şakun. Peşi ama budum cünyan gla gla sıbakam oğlum. Reifun onan anca mı hoz reifun anca. Ve sefer ile bu abamışlamışta ki reifon ama asıl her gada az reyhan gotta bim az an insanım dekici edem hiç batır kim on bu kadar kapça çeyin oman reifonu çamazı buna da reifon ama onda çiyonan çiş düz ne vutuman eğer bu bakşanan mıne pomidor gotta mın pomador badımcan gotta mın bodumcunu si biberi tela biberi yani rara kapşaydan yani çımının
یو چتنیتیم بده خوصا تمشه کن هم چمو پیه از چکنه پیده بینیوشو بوده اراده بده که کشکست مونی چمو بوده کارده زندانی چم نیشو دویدم هم گبشه دمشتا فکرم بپیو با ایورا گرده بکم به سببم با بخشانم مونی ببزنه که از روز نیبود نوتو منی با بخشانم نیراده داد از آنو میتیدم همم باشم امودم از اسه باشم بودم چونی نشو بودم که خوصه تمشه کن بودم چونی اوون بکارده فیلنده چون که بودم چونی نوان بی ایو انجام بی اچه تیلا اوو بشه یعنی بزنانان که چه تیلا اوو بشه یعنی بکاردمونی پیشو بیبر من آنجه پامیدورم حوزو کارده خوصه تمشه کن اسه از باشم بودم که سی من بکارده چرمون نوان بی اسه سی گدل مانده ایو به سبب از پگردم یو که دل ایت که نم پیگه تمون رو بنا من چه چی دلا که بشه ای اگاتیه ده چیچ مانده چما سیه ده یو بوده بشه نم بی کماغ بکا که ای رو بکمون ویندشون خوشو تمشه کن اچما سیان چاقم بشه ایسا این ایباگتمون بشه ایسا بو امون سبوامون اما بودم چونی سبکامون بیا این که باش سپیو سیم رو سبده ایو سم از ده چه اتور داونیم چون چکو افتا گتا گتا بود دروز دروز نمان دو کشو باش مای بودم که خوزا دارم شکن از کارتوفم سکارده هوزه توام نوا ای تاستی کو کردم ای تاستیان اپاراتم گتا تلفون اپاراتم گتا چما بودم چونن و نزدیک بودم چونن به چوکا بیکه تن طرفا بودم چونه دا کاردم بای اس چمو داستی جن تون جدا امس امونس به اوم بودا قیمتن موسکا بودم چن کان لذتین بده سنجا بو باشنا منی کوسو تامشا کن توسنا دا چمو کوم وی به اماندر خوراکونم نشو دوی باشما اشتا سوی بودم جون ادا امونم کارده ناز نه من بودم جون اقا بلا ایده ده با منو چه لانکون جان بغانده قده با اونان بخیریه وزوان خود کما با بکن باقشاش با ما چه لانکون رو بغانده شه بی برش بغانده خود بلا گوش روز بغانده بیا خود با اونان چون برکتیان سی هزار هستو هزار سه هزار بیه با که خوصه تمشون بودا چه ما پیز دوغن سبو بودم داشن کتا کتم سبه ده یه سری با کن بکره با بون جوغو بیانده بجم پیشو پی بگتیم چه پیز دوغن ده کارتو پی سپیتی که ای با کن پیشو بودم جون با بیم بانم ای رستا ای رستا پامیدور بانم ای باش منی شو بادم آنم چه ما بودم جون هنی حوزه یه خوصه تمشه کن از اموزه سیمینه رسته از سکاردم بودم جونون ایسا در استم ایو با ایوم نوا ایسا اونی در بچینیم غزانی دلا یعنی که ایر استا بانون پیگت دامون پیوزمونان سکاردا ایسا از کچم چو پیباگتم چو پیوز دا ایجوگو از ایباکم روخو که تکه تکه با های کارتوفی دلا ایکه پیوزدوغ دیدنه چه و روخو دی واسطه روخوان تکن تامین ببه ایسا ما پیگاتامون دچنامون کارتوفی سپیان بودم جونا ده خوصا تمشه کن امنا در استباکامون از دست پیوزم کارتوفو میکارده پیوزم میکارده یه یعنی باش ما بودم که خوصه تمشه کن اما با پوش دامون بچوه چوکه بی که امسی هاردیه ده بغا بکمون این چه ایسا از امونی چی آراده بکم که چیم چو تکه چی بو بوشه مشتا حکاس کوه ده مکتبه ده باش من نشو دویدم چکنه با پیده نشه اقوان بکنم خوصه تمشه کن چوکه بی که چه من ایسا کده جفریان بابای این باش ما بودم که ایسا این جوگو از پیوز دوغا ده ای با کام ایسا چه ای آراده این
Arada lazime ki püzdük ama ekamun. Kalika sestik için püzdüğü kardani. Sıdı ekamun ça e tarafı sıba yani. Kutustam şu kimi dersen. Şu e taraf sıba. Bugün bir arka taraf mafsı bir de. Kıla bak kıla ımını zoğusu kardamon. Bir dersen. Nişo duydum ki hama sıba. Esa yani okuştum. Pomodori bunam da pomodoram biberam tika sıbı koy. Ekamun safiyan de daçınamon. Bunam moça mağazan. Bakdam de vasta çama kura kuzu bubum. Mami duran nomi sebe de gada gada. Aslı da mükeç pomidori gaji bunam. Kutu kamçka ekon. Düzü apya lırdını bu. İyanan ki bunam çe gavi. Am hama budum çunum nomi daçını. Kuna kılanmam daçını. Sa çarş bakamın pomidori biberi. Az biberiyen budum çunu sebe benum. Peşu. Oho ada pomidori banum ki çe u deparcı çavun safi. Kusatam şakın az biberim de juhu fol fol mananca, juhu da gılan, juhu duruz duruzum, juhu da puam kardı. Ancak ay botum ki az kureki patiyada biberi, tele biberi, yani şine biberi, yiyen pomidoru juhu yol yolu brandanın da puam kardı. Hücü jaglan uydan be juhu baftim piçi dala, yani duhovka. Ama esabı ımını tikey sahada hat hava da, tuva da sıbakam. Esama pegatamin netkez neme pozanamam bamiyan netke aman neme kim bu ama onda istiyoti hesabı bagazani dela e bakam khosa tamsha kon tishma bayur esa kamun esa ama istiyote kamun bagazani dela am siyo istiyote ta pandiran glaba gula az gordunum khosa tamsha kon şıktan yuzağa bakalım şıktan şimdi buna halde pandırıcı resim verdim zahalim verdim sapoge ve sen sabakon sıkıdan sakon sama biberiyen ekamın da tuva. Tuva arıyan kame, kardiyan ekamın. Ümtele biber yapıta tanıta kon. Az ümtele biberin iyiyle bana kazan edilir. Bebezin ki amın hemen tebubun ağlın hardınız mı? Havada banan keşi ki bu gözü eyvaha. Tele biberi ana da ve kurabiyeyi nübedi. Kova kisa kuşu ömeydenim. Esa şu biberi pepişte. Az esa ungla pomidorun, pomidorun altı bakan. Kısırtam çıkın. Pomidor işe emun halabadan nabadim. Esa babam az emunun ruhu nomi. Esa bu anam iyan ken. Esa pomidora da ekamun mundaşkan bayandı. Gede gede emun yezuhu. Ve bakamun peçen bravo mandı ile. Bu anam çıkar. Çiğadan ekamun. Kebu bu bahçe. Gede gede. Böyle hazırlanın. Mesela ikram tekrar tekrar bunu ya doğru sabun ya non bubu çünkü o aman parke istiyor tabii ya non bakalım sana fırat bunu da bak ne mando bakalım ya çek abi bunu ide arasan kom çeme biberin hani hazır fakat tam şakın hesabını yandaşın aman bagazan şimdi sen şey hatırlar avant sabah pekete tamam bunanın. Abi şu kadar da tam kat ama ben şeyden her şeyden çok da o mesafe. Tamam ümitten ümitme de el başımın üstü doya da. Şu kadar da kartı da çok iyi. Ancak ki çok abi ki ben piçi de la bunanın yani de korka da la da. Ev her şu hama yani korka da ne? Çıkma hepsi biberiyen pomidoriyen de onu demiş. O da tam çıkma. Azıcık
امنی همانی با من تلوی برون چون که شما خوراک بیدم نیه تلو با گوار شما آقوم نوازن انجا ایگله دقلا ایوانم ادقلا نی بانم روغ بانم بود این دجم ادقلا ایوانی بانم خود تام شاکم بانم تا اما کار بدارم شما تکتمون پامیدوریم نیم بنام مختبه با ما وطن بود، اصلا وطن اصلا جایی هم بنا نمیکنه که نام بگم. رابی بگاتم این خود تامش کن. اصلا از آن امسی اصلا ایو ادا کنم. ای داستیم بود با باخشان منی پیدمی که امون منی باش من نشی بودم خود تامش کن. ای داستی دستان انگشتون کم با دست پچم که خوراکم باش من نشی بودند که ام پیوز دتوقه بنامون چه سفه اکامون یعنی نشون جو که بونه و نامون چه بون آرده اکه پیوز دوم مونده یعنی بکامون ام ویران لازم نی انجام جو بیاد ویتامین بده پیچو این چه سپی آپامیتوریان دا بچینم دمیم بانم بدم اسپی گستمون تو با کد اصولی بونامون غازی سپی امینه چه خودی بس بنامون که چه بدم بانمون راجو شدم بودم دم بستم و کتا خودا دا بمانده خوصا تمشا کن شما این دشون که هم خوراک به چتی نخوره که با پاتی رو هر طرف روینین با چمونو هیچ خوم شما دانه دشون نکن انچه چیز بکم دست بچم که هم خوراکی با پاتون اما هم سورم پاتم نبه دشما با ایورا از آزان خوراکت عمری بشتا خیزونی رو هر بخوزم کرده جوگو که چوک بکه چه ما پامیدورون هاوز بین همون به شورتولان نبین ایو جوگو اشتن گده گده توا گده توا دا پاعت مکی یعنی نشو دوی رو چوکه همون نشون دوسته خوصا تمشا کن همون موضوع کرده دسته از خونه پیوز دوگیان جوگو پکتم بنم مثل ایو که که با بچه من آرائیان در جوغو خواهی پامیدوریان سپیان نم نویدم اینی چونی ایبگنی ایبگنی ایسا از فیدتم امرویانیان ایبگم چی می سپی در جوغو باسته امی که هیچی آلوانی باکم امنی بسا از بنم بردم خوصتم شکن دشمن با ایو را از سپی چکردیم بونامون بودا پنج دقیقه هفت دقیقه بودا کیسه ده چه مغاز بمانده دیمین باشما نورده دودو تلمه تلمه بودم جونش خوزو کارده سش کارده اونی ایسا خود اونی باشما خود نوشی بادم میزی سپی چه مانده پیو سپیوز ریحون انجا پیدر میکی ریحون دانتی که چه سپی اکم خوزا تمشا کن چه ریحون چه ما سوی ریحون انجا با بخشان جفریم کده با جوگل خوراک میکارده امنی جوگل اکمون پیشه هر دیدن چه ریحان و اکو بادون جوگو بوده با ماندو جفری عوضی اما جوگو بیاده از زندانی به مصورم جو مملکت و با خوبون با مجون بوده که چیچ پاده ریحان ریحان آدم اکو بوده اما ویتامین کردن خوره که خوصا تمشا کن در جوگو خوصا تمشا کن از همه حوزم کرده ایمان چش کرده من که هم ام سپیوز فول فول بانجم با میزی با سفره نوادا چه منو دو که بادم این که خود باشما برکت بوده چش بکم بوده با دم بستان چمه خورک خوزا تمشه کن اصلا پیگر تمند یکمون چمه تلمه تلمه بودم جون درستم منو چنیه منو بغزانی دلا اوه چکن احتراب بروش است لذتی نه ایسا آس بوده بکشون با غابی دلا یکم با قبل الله نشو بودم باش من خوصا تمشا کنم ای دستی نی بزنیم کارده شما اتکه منی چشت بکنم از ایتونو پگتمه چیریو ندن پگتم ایسا اکاردم با چه غابی سپی داد که تمام بابا ایسا بشم من باش من نشو بودم
چکنای سای بس میزی سپی بنومو از وطن بکیم پیوزی بچاشت میو یو بپ جفریم بپ جفرینی از اس ریحان آدم ریحانم جابه دیکن چری سپی ریحان باشیم دیکن ام پیوزی پیگت دامو خوست دامشم بس سفره نو آده با میزی سپی واردیه ده با غناغون رو جوگو دچون دامون سیان جوگو کار دامون امنه فول فول برن دامون که ریچم بوچه چه اما توسون سبی پیوزی به خوشجمنده تلوی برمدن یونه به غزانی دلاما شده به در جوگو خوست تمشه کن در منوانی چه ما تلمه تلمه بودم جونه خوراک خوزو به شما بینده جن بودم جونه نسته یه تلوی برم پان مدورن خدا باش مکما بو خوست تمشه کن ایراد دادو ببخشنن عمری نزنمه چکنه به سواردم ام خوراکی انجا زندم که باشما زنامن شده خوست هم شاکن خدا باشما کمک بکر خدا به همه طولشون برکت بده آمین. Güle mirdiz bi. Çe güle kıtışız bi. Hem kıtı güle şatal bi. Hani hiç botan işini. Ve dötü ba muarda holi çavuğun zibaş borda. Merdi ve famaşı. Çiş bıka kıtış danı ba. Uşa. Bordışı ba vişa. Bordışı şuduşı ba vişa. Bu da kıtı kim bu bu. Kıtı şey şey umay rase bakla. Ka. Pilatı ba kaybun. Ulkartı ayo. Av. خوردی پیاده اشی ببیشه پرندون آدم مرون آده اگتی سی جونی احی ایجان اوی پیاده دی با بون هنی هیچ داردش نبی روز چه روزن کتشه با نوی لوس به پگینی لوسی کتش ویندی هدایون مانده چون سوری آز بیشه دا جیدم شو حیوانم دینده نبی لوسی بو کتی سشه پارسشه ها جنگو ورزوها بابو تکیش تیو چکنه اومش اشتن نام چی چی کتا اشتن بوینش روز کرده بودشی چما نام کاتفه ایوانو بیچی منشون ایو باشماز سردورشون بوانده آ کاتفه ایوانو بیچ لیسی بودشی آستنی زندانه بیم محسم نبی ها بوشامون بمه مهمون ببی کتی با لوسی کشی لوسی اوش وارد بکه اوش با جور با جور هاردونش مهمانوش کارده چایو پارسشه کاتفه ایوانویش تی کخواندیش یا بیجینیش صوبایش صوبایی ماز آزن صوباییم منی بستننی کتی روزی به اوو میریشون کارده با شوی بایتی ماشتاوو لوس شه با نیچه بونیتی کتی کده مانده لوس ویتی ویتی گله بیلیش گده بکه بارده ده واق بای پگینی لوس بمان بیلی بوده یو نی ادنیم از اشتن دزو بستیم اشتو کن ازم بابودیم با کاتیف ایوانو ویچی اوشتن نتقی باشی کاتیف ایوانیش که نه تی موضوع مسنی بچه ما ویشه نه سردور وغانده با مازن نافکو لویس بیم ازد هنیه چه سردوری جنیم نه مسم نی لیزیت دا ایوانونا ازد چونه ویندی بازنیم ها وای کاتو ایوانویش گله خیزینی کی بچه خوشنومه رای را در حلای هارده تگله پس حوزو بکه بیا بیرو پسی
با چشوه دا بنه ها اشتن نیو ببیش تنی نویندو ها وینجش اشتن نتقی باشه واق چه پاسی دومو بیتی لوز شه بکا رادا لوز به هرسی بگینه مامان لوز میلی بای بارداش بودا با موهای هرس ته بود دشتر رو بشی آز با کاتفه ایوانو چی بفتیم اوشته نتقه بجه کاتفه ایوانو بشی که نه اب بچه ما ویش از سردار فخونده با آزان نافکو لیس بیم اصد هنی چه جن لیزت تا ایوانو نام لیزت تا ایوانو نا از ای چوک نگوینده بازنیم ها وای کاتفه ایوانو بشی گله خیزنی کی بچه خوشنومه تر مولای هاردا تگله کلا حوزو بکا بیا بیرو کلا چشوه دا بنا اشتای نیو ببی ها تنی نویندو ویندشه اشتای نتقه باشه هرچه کلا دومی بیتی لوز شه بکا ها واگی گله پاسش پیدو کرده اوش پوس کرده شه با دومد ویندشه هرس امیدم سلام میخایل ایوانویچ سلام لیوانا بیلا تو لوسی هوا وینده ها دچه شویا نه ویندم نی اشتن آن اونی چش کردم باشی اونی وانگ بکا نه از شیازی نیم از مدنی نیم چوکیش اوید تو باشی نه لیوانا بیلا از شاتا گریم ریچین نیم از چکنه باشم گیرم گله هاوش چوان تونیکو با وقتی دوارده به واق ده خرسی هاوش وان کرده هاوش ای بای هاوش پلارزه اومه نشته چوان تونو ته هاوش باشی لیسی تونو بای بود هرسته واقعی به وقتی هزون پست کلان هزوی تنی دشته شوه با چشین باشما سشون جه پیدا هاوش ویتی چه لیسی تونو هرست واگی فاماشونی که کنج نیو ببون هرسی بود چه آز با نارو تا دو پی بادتیم واگی بود چه باز آز با دو پی دادی آزینیم منی نیو بکه هرسی واگش کلی جینتون رو نیوش کرده دهشگه لیوان چیلون چه کتوش ایدو اشتنم با دو پیداته درست با دوی باش چه دیا بکا که کاتفه ایوانو بشت لیسی امیده یا نه با وقتی هوا شما رسه با لیسی کومه با لیسی بود شه هرست واگی منشون بگانده بده بودم که اون به وقتی ده پس اینده کلا خوزون شما دی بچشین باشما سایشون جه پیدا چوک هاوش اصد بومه من کته دی لیسی اومن با ویندی مون کرده هرس ارخه بابون بود شه ام سردور کاتفه ایوانوش چه قدالیزا کته اشتانه شده چه پسی سپه ده داندونان ده چانگر نانگری چه گوزدونش جو کرده اشتنی بنه غیزینی بارده به هرسی ایجان با واگی شده قدلی مانده علاوش ظلمیزو اما چوکسا پرسی خورده ازنیمون بایروم کامه او امانیم با های زه واگم پیشی با کاتوی دیا بکا موند لیوون آراکو ویندانه بی واق دماند گدگد لیوون اشتا کتیسه شد و جگو جگو کته روستنه لیوون جیده مورای پیواش ده اشتانه شده چه کتی ده چانگرون چه دیمش کتی واق ترسه پیواش ده بیتی کته اشتانه ترسه ترسه که پیدا ته بخرسی نشتادو ها امونش وینده با دوی که اتقی وقت نبه اوی هرسی اشتنش دوی باشکو رای را شدشی با زمین پیواشتی بیتی
Luis Paçavun dumu zikreşşeşi. Bıvitanan, bıvitanan avşırmanı pusbaka. Çabaktiku, bişi hama hayvanan, çıkatuku, çaşraydan. Kıtı da Luis'i, boşta zamostani kujda pirpasın hozu karde. Da şutkuma, jiyen, ısatan, jiden. Nagıla da be, Kalisi Hanım barada. Şatal, Rusi zıvında azar mik. Terki zıvında dacal. Vindi bir deki insihan Türk'ün kundi beyda. Avun unşun, Arabon kutada, dacal sıkhani. Zibe, nadaydat. Terki zıvında zahla. Zahlan, Türk'ün çi, Arabon kutada. Guşa, Rusi zıvında meşok. Terkon bimi hisab. Pedate Rusi zıvında padnimatsa. Terki zıvında çıkmak, dırmaşmak. Hadayon Rusi zıvında udivliatsa. Terki zıvında taaccüb. Vindi bideki terkon unsukanışlan Arabon kupeda. Pegada. Kahvam Rusi zıvında jenatı, Terki zıvında evli. Şatagır, Rusi zıvında kasalap. Terki zıvında ayrı göç. Narot, Rusi zıvında sasna. Terki zıvında küknar. Vindemon, Rusi zıvında streça. Terki zıvında görüş. Alavuş, Rusi zıvında galodnoy, Terki zıvında az göz. Doybaş, Rusi zıvında verhuşka derevo, Terki zıvında ağacın başı. Pirpaz, Rusi zıvında pripas, Terki zıvında tadarük. Çünev indibide emsuhan Terkin kuyunu beyrur, alın emsuhan şun. Arabon kupi kata. Lan kol lan kol, hiç mi çaşır? Eç mi farhang, eç mantori, no melankol, açma bin, kalan karalan kolan kol. No melankol, açma bin, kalan karalan kolan kol. Eç mi yolo? Poytak ey bana şal ey babak be sartoş iho lan konta tola çungo hor ey babak be sartoş iho lan konta tola çungo hor Bashi, bashi, kalashistan. Lankom bashi, lankom tej mi batan. Bashi, bashi, kalashistan. Lankom bashi, lankom tej mi batan. Bashi, bashi, akşam poyta. Lankom bashi lankom ej mi batan bashi bashi kol shom poytan bashi bashi kol shom poytan.